Rimchaksoa sakantikon, ia saksa ian gitalgipa video-na, degimna sona anga mikkang dake anga video tarijaenga, degimna anga an·tang FB kal·roengamo. Degimna sakantikon iani video-ni re·baanina mitela. Degimna sona Jio-ni gimin dal·de anga aganatnamenga, degimna anga nang kema ka·pone anga mikkang dake ka·jaenga, mane anga saenga. Be·enrang sukjaenga, saenga, degimna sukjaengamo, degimna sona maibataigen, degimna ekdom be·enrang sukjaenga dakpile anga, degimna be·enrang sukjaenga, saenga, degimna na dal·e mikkang dake video tarijaenga. Degimna na·song angni skiako na·song uija ong·ode, ma·sija ong·ode na·songna anga knalo tarigen anga. Knalo angna video live stream ong·jaode angna video tarigen. Degimna mo Jio da·ode maiakjoknamo, Jio da·ode free call ka·na man·jaenga. Maina free call ka·na man·ja means uan gipin number-na call ka·na man·jaenga. Jekai, maina, meke agangen na·songna, ian na·songni mekana, na·song gipin number-na call ka·na gita man·ja. Gipin number-na call ka·na gita man·ja. Maina da·ode minute-o gong 6 tangka re·enganamo. Degimna gong 6 tangka re·engana minute-o. Degimnamo gong 6 tangka re·engana. Degimnamo gong 6 tangka re·enga da·ode ian aganatengamo gong 6 tangka re·engana. Aro ia jean meakanamo na·song Jio to Jio-de call ka·na gita man·aigen. Mo Jio to Jio-de nang free call ka·na gita man·aigen. Diba meakana, gipin ian mo. Gipin number-rangna call ka·ode na·song gong 6 tangka nanggen mo, gong 6 tangka nanggen nokna mo, gong 6 tangka nanggen nokna. Adang photo edit ka·roe nangna agatengane, degimna da·ode haida nang angni aganarangko on·tisa maiba kring knanaba donga, degimna knalo nangna video tarigen name. Degimna na·song ma·sia ong·ode, na·song ma·siamo na·songna, degimna mo na·song knalo name anga talbate uiatgen, degimna da·oba na·song ma·siode ma·siamo na·song ma·sichakaigen aganako. Degimnamo, degimna na·song video skip ka·nabe niangbo, degimna dal·de screen video ong·ja nangni uiatengasamo. Jio-ni gimin, degimnamo. Ian demo, Jio to Jio-de free call ka·na gita man·aigen, degimna gipin sim-ona ka ong·odemo, da·ode minute-o gong 6 tangka nanggen nokna. Degimna iani plan-rangba donga. Iani plan-ara gong 105100 ian dongamo, degimna tangka iani gimin aganatgen. Degimna na·song ekdom man·diknaba donga, haida nangni, na·songni number na, baita mo. Angni ripeng, anga an·tangde Jio, dema angni ripengde Airtel jakkalna ong·ode, anga an·tangde bisongna call ka·na gita man·jawa. Maina inoba, anga minute-o, anga ia bisongni plan on·gipa gong 1025 100 ia plan-ko chipjaode, bisongni on·gipa plan-ko chipjaode, anga bisongna call ka·na gita man·jawa. Maina inoba mo, maina inoba ia plan-ko chipesa bisongna call ka·na gita man·aia nok. Demna, ianoba minute donga, ia plan-oba minute donga. Demna na·song sakantian ma·sija ong·ode mo, ma·sija ong·ode na·song video-ko nibo, ma·sia ong·ode na·song video-ko skip ka·aibo. Aro na·song jemangan ma·sija uarangba video-ko share ka·bo. Demna ian bijal walni bako 10 tarik, 10 mo, da·al 10 tarik, ia da·al video tarienga 10 tarik ong·a iko. Demna mo, 10-ni 12 bajio, 10-ni 12 baji tarikko ian maibaha mo ian launch ka·a bisong, demna iakode 2021 bisong launch on·na chanchiachim diba da·o 2019-on, 2020-on bisong launch ka·na chanchiachim diba mo 2019-on bisong da·o ia jaon October-ni 10 tarikon bisong launch ka·a, 12 bajini walni 12 baji mo, walni 12 baji only launch ka·aha mo, degimna an·ching bang·an problem ong·enga, degimna mo call ka·on ekdom man·dika, degimna an·ching da plan-rangba dakplede dam raka ong·ja mo, diba minute gita donga, da·ode an·ching plan-rangko niangskana. Da·ode an·ching plan-rangko niangskana mo, degimna gong 10-nira meakana gong 1025 donga, iani minute prak iani golpoani donga mo iarangnoba. Degimna gong 10-ni chipode, 124 minute golpona gita man·gen. Un baksa 1 GB plus net pack free on·enga mo, net pack-koba free on·enga. Dakplede loss-de dongja, net pack-koba free man·jolenga. Diba 124 minute-nasan mo. Demna 20-nira 249 minute donga golpona man·gen na·song. 249 minute golpona gita man·gen. Un baksa 2 GB plus net pack-ko an·chingna free on·enga. Demna mo, 50-nira 656 minute golpona gita man·gen an·ching. Gipin sim-na call ka·o, demna un baksa 5 GB net pack free on·enga an·chingna mo. Demna 100-nira baita man·genna, 1362 an·ching minute golpona gita man·gen call ka·o mo. Gipin number-na call ka·o ong·ode, Jio to Jio-de diba nangja, demna iani maibara 1362 minute golpona man·gipanira mo. 100-nira baita GB man·gen, 10 GB net pack man·enga mo, dakple 10 GB net pack man·enga. Diba, an·chingna bilongen man·dikade man·dika iade update-de. Dakple man·dikade man·dika diba maiko daken mo. Degen plan-kon change ka·roaia da·ode aro apsan apsan ong·ja gimikan YouTube gimikan update ong·roaia degimna na·songna mo jamno aro gitalgipa dingtang dingtang video-rangko jamno anga nangna ra·bana gita chanchienga, skina chanchienga mo degimna mo gital update ani gimin diba maiko daken anga. Da on·tisa be·en saa dongemna on·tisa soldi man·enga dakple uni gimin video shoot ka·jaenga, ginding knalo man·a ong·ode nangna live stream ong·jaode angna video tarieming upload ka·gen. Demna mo, demna na·song ma·sigenok chanchienga plan-rangkoba, demna na·song chipo man·ja ong·ode angni Jio-de mai ong·jok, angni sim-de mai ong·jok, nang chanchinaba donga. Deba na·songna aganatenga, nangkon dake, da·ode ia dingtang system ong·katjok, uni giminsa na·songna bilongen man·dikaha. Demna na·song anga, iade angni ripeng, angni best friend-ba gola dongjamo, angni classmate, demna iako bini photo-ko tari roengachim, demna na·songna aganate bini photo-ko taria gualpiljok. Dere bini photo tarienga ian Lightroom-o, Lightroom-o dakpile skonga tarirona, maiba photo-rangko tarirona skonga Lightroom-o. Dangba taribo. Demina mo angade iano Lightroom-o tarirongaia, skongaia inon. Professional-rangni tarike tarirona man·aia changode aro bang·a. Demina Lightroom-oba ia free ong·ja. Demina ia mainanoba maibana nanga. Dingtang anga link na·song ja·mano video maibakoba ia photo edit-nikoba na·song Lightroom-ko nangna free jakkalna on·giparangko nangna anga ja·mano link-o description-o on·gen. Demina ja·mano dingtang mancha video tarigen mo. Demina sakantikon mitela, demina na·song ia Jio-ni gimin dal·de mo, Jio an·chingna free call ka·na man·ja, iani gimin nambang an·ching man·dikana, iani gimin na·song niaha, demina an·ching knalo video tarigen iani gimin. Demina sakantikon mitela na·song mo. Aro na·song Facebook, na·songni identity maiba problem ong·ode na·song uakoba video tarigimin donga, na·song link-o description-o on·gen, na·song nibo, upload ka·jok, mijal ma·ma upload ka·a, demina na·song nibo, demina da·sani gital da·sa angni channel-ona ibachi ong·ode, da·sani video-ko nichi ong·ode, na·a like ka·bo, subscribe ka·bo mo, aro na·a video-ko namnika ong·ode mo, share ka·bo, mainanoba sabanan ma·sia, ma·sija, na·song video-ko share ka·bo, demina sakantikon mitela, ja·mano gitalgipa video niangskana mo. Bye.